Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. ADC wui pangshap leiran khuirāmi khavai Maram Hill Areas Committee na ngasanhaira. Ukhrul District wui vang NEC DoNER Ministry wui azingli kaha Material Handicrafts Training khami haophok haira. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao Ikmuiru L Shimray ina pāmidalei, paobing maisā eina nganāngarumsa. Autonomous District Council, ADC li empower sākhavai maram ngasanda aya Hill Area Committee, HAC kazip pamhaira. HAC Chairman Dikanglung Gangmei na kahāng, ADCs wuili pangshap leiran maphung phāmeida leikhavai HAC members bing china 7th eina 6th Amendments maram thuklāk eina ngasanhaira. ADC 1972 kum leikaphokwui eina District Councils bingli pangshap mamiranga da Gangmei na hāngda, Chief Minister N Biren Singh wui azingli members bing china District Council empower sākhavai maramli ngasanhaira. Kha maram hi mashamthu kada aning anang tarākha maisā eina ngasankhavai leifuda kazip chili khi tuitakha matāranga da HAC kathāna china hānga. Athumna kazip pamvā fura kala pangshap ngayarda khami la ADCs bingwui ot ngarut chālāk eina zatpai khavai maisā eina ngasanvā fura da Gangmei na hāngsanga. ADC election wui maramli Gangmei na kahāng, sorkarna delimitation process shuran leiya, kala stakeholder saikorali khangasanla darkar sāda process chi atam zanga kha processes bing kupsangki jihaira, sorkarna masāngla report misangda ADC election kashap eina tangda thakda sākhavai hotnada leida, HAC Chairman Dikanglung Gangmei na hānga. Kaha mathiru shichinda pāngot tamchithei khavai Ukhrul District li Guru Shishya Hastshilp Prashikshan Training Program launch sāhaira. Program chiwui azingli Bamboo Utility Handicrafts Assembler, Cane and Bamboo Handicrafts wui training miki kachina. North Eastern Council, Ministry of DoNER wui azingli North East Cane and Bamboo Development Council eina Volunteers for Village Development, VVD na makhok khamina. Bamboo Utility Handicrafts Assembler, Cane and Bamboo Handicrafts chi 50 thangwui vang trainees 105li tamchitheiki kachina, athumli stipend sāda lupā 15,000 mira jiya. Training chi Development Commissioner Handicraft, Ministry of Textiles, Government of India na sponsor sāmida, Hungpungli khalei Cane and Bamboo Training cum Production Centre li rungmida khaleina. Program chi aya launch sāda chiwui kazipli Ukhrul DFO Shanngam S na masowa sāda vāzanga, VVD Program Director Jubilate Kazingmei, VVD Governing Board Chairperson Janet Hungyo, DRDA Project Officer Senior Trainee Worso Awungshi, BFTW Coordinator Ramyik Pheirei, VVD Vice Chairman Reverend M Luiram, Training in Charge M Thangson, Finance Manager K Bamlei athumla vāzanga. Ukhrul Town alungli shanao naoshinao akhali yom sāhaowa kachi case chokda FIR thāsanghaira, mipā chilila tukhuihaira. Zingkum 8nao akhali zingkum 35 shikhawui mi akhana rape sāhaowa da FIR Police Station li thāsangda maram chi POCSO Act eina 506 IPC wui azingli investigation haophokmi khavai ngakaohaira. Accused mipā chi Greenland Ukhrul wui mina jiya. First Information Report chi Ukhrul Women Police Station wui OC WSI Meena Vashumli victim wui shimkhurna kapi khavāli kahāng, nao chi akatuiva eina ngasoda ayivawuili pamkasāna, ava avā lui ot sāda ramli pamsāya jiya. Mipā china naoshinaopava chili achahon dathraha kachāng rape kasāna jiya, kala chiwui eina chonnao ni khaninili sexual assault sāra kahaina da complaint chili hāngsanga. Nao khani chi akhana class 2, akhana class 1 da Ukhrulli tamda khaleina. Complaint report chi samphang khareoda District Police Team, SI Marchang W na thānda phāvāda makaphā sāya kaji mipā chila Wino Bazar pamwui eina tukhuiya. Mipā chili police custody remand sākhavai Garotli khuivāhaora da aya pao samphanga. Rape sāmihaowa kaji pao achahon thang tarik 13 thang, ava eina avāvali shimkhurna hāngzangda Ukhrulli shoklaga nao chili shokkhangahān eina maram chi hāngshokda rape kasā chi dathraha kachāng haophokda akhashidamang kashok maningmana, kala otshot chi shimkhurli hāngakha sāthathaora da hāngmachida kaji nao china hāngshoka jiya. Ngacheehaokada khipālikha mahāngla rālaga achahon thang tarik 13 thang accused mipā china nao khani chili chipatluikida kasāli ani khanina khongnainao akha shishimli yamvāda chili maram chi hāngshoknao kajina da hānga. Ukhrul District Ringuili khalei Jubilee Mission School, JMS wui principal otpam hāngdalei. Otpam chiwui vang teomeikapda BA, B.Ed degree samphangkahai la teaching experiences zingkum 5 kāda leikahai mi ngasā phalungra, communicative skills kala leadership quality lei phalungra, worshim china mayarnao candidate ningchāngmeidalei. Ningkasangbingna email ringuibc@gmail.com li resume mivāpaira. Resume misangkhavai ajawui tarik 21 eina tangda atam midalei. Jubilee Mission School Principal otpamwui salary lupā 20,000na da hānga. Maram kupmeithei Ringui Baptist Church li phone number 916909878915 li ngahānvāpaira. India li rungkhare UDR Bro Dennis Toor ngahānli Hunphunnao Jennifer Luikhamna khayui samphang haira. Ngahān chi mathang New Delhi li ngareoda zingkum 23 Jennifer Luikhamna zingkum 17 Suhitha Maruri li yuida, china awui Bro Dennis title khare ngasāya. Jennifer na mangāvā mamanda lei kha luiram hili pheikar khuiki kaji tarākha leiya kaji hāngda zingkum top 300 li zangshap khavai ningrin leida leida awui coach Aditya Sachdeva na hānga. Jennifer na Europe shong train sāsā kala chishong ngareora haira sāya. Aruihon Chandigarh wui Round Class Academy li train sālaga Jennifer Luikhamna WTA ranking 721 li kazang samphangda Indian tennis li themlāk eina zatda khalei akha ngasāya. Ukhrul Phungreitang East li khalei Gideon Excel Higher Secondary School wui worship service zingkum 25 kakashungwui ringkaphā mayonda marānaobingwui vang khalem eina ngayinkhui tamkhui khavai shim shomi haira. Manas Home hoda Gideon Excel Higher Secondary School wui management na khalem eina khami residential education haophokmida chili pamkhavai ava avā khanini makhalei naoshinaoli khare preference mira kala Manas Home shomida khalei chi ngateida ayarwui support maleila management china voluntary eina sākhamina da hānga. Gideon Excel Higher Secondary School wui Pastors Helping Hand kala kaho program la leiya. Program china pastor bingwui naoli monthly tuition fee tangkhai suidamiya da hānga. Worship chiwui Toppers Mission azingli ningkasang katamnaobingli khalem eina katam kashi mikhavai scholarship exam la rungmida scholarship exam kakhane rākhara khayon December tarik 13 thang langchin sāhaidalei. Written examination eina kapangkakhui katamnaobingli khalem eina non-residential education khamina, scholarship chi class 8 to 10 wui vang haikhamina. Gideon Excel Higher Secondary School wui scholarship samkaphangbingli admission kala kachāngwui fee la makhuila chishut khamina. Rākhara scholarship exam form worship chili vākhuipaira da hānga. Gideon Excel Higher Secondary School wui Manas Home kala Pastors Helping Hand wui maramla kupmeithei khangaibingna worship chili vāngahānkhuipaira. Kamjongwui Sakhi One Stop Center wui kakathuma Foundation Day aya mayon haira. OSC chi Ministry of Women and Child Development na haophokmida Kamjong District lila ngayinshim chi rungmi kaphok eina kakathuma Foundation Day chi leiyatang Kamjong Headquarters li mayonda Livelihood Through Skilling kaji tuipongli awareness program la Kamjong District Skill Committee li ngashikda rungmiya. Angarān angayei chi Kamjong Deputy Commissioner IAS Rangnamei Rangbiter nala katomida kazip chili Kamjong Block SDO Lunminthang Haokip na masowo sāda vāzang, Pungba Khullen wui Headman Hobing Chithung na khayawo, OSC Center Administrator MK Chanchuila na President sāda vāngaruma. Program chili Mahatma Gandhi National Fellow Kashing Shingnaisui na resource person sāmiya. Kamjong SDCL Ingocha Singh eina district chiwui CSOs kathānabingla vāzanga. Lunminthang Haokip na One Stop Center wui kankhana maram pheichitheida center chi shanaoli discriminate kasā la athumwui tungli violence kashok eina ngākmi khavai la shanao sanwui kasakli ngachonmida ngayinshim sāda rungkhamina jiya. OSC eina chiwui staff bingna Kamjongli awareness khuirā khami ot mathālāk eina sāhaira da Haokip na hāngsanga. Village Chief Hobing Chithung na OSC eina DSC li mayākhangai ningkashi phongshokda, sorkarna ithumli mida khalei apongbing mathālāk eina singkhui phalungra kaji hi hāngsanga. Mahatma Gandhi National Fellow Kashing Shingnaisui na khamatuili langphei khavaiwui vang skilling wui kankhana maramli hāngsangda, DDU, GKY, PMKVY, CIBED, NIELIT kathāwui azingli training courses ngatateida leida khalei, kala Japanli ot sākhavai apong khalei maramlila hāngchitheiya. Chingai Public Health Centre kala Chingai Police Station wui 25 kV transformer install sāmihaira. Apam chili kachāng chiko kada mei marāla leikasāna chiya, chithāda leikasā ringkashi angaret chi makhu kachāngwui survey li theikhuida transformer kathar chi khuisang khamina. Transformer chi Sub-Division Development Monitoring Mission, Chingai Block Local Representative Madaimi Vanyuinbuna install sāmiya. Madaimina kahāng, I Madaimi, Local Representative of Chingai Block, Sub-Division Development Monitoring Mission. 20 June li household survey khavā atam chitharan chili Chingai Block wui PHC kala Chingaiwui police station hi light maleikasā hi vātheida, Chingaiwui PHC hina athumwui lab shichinda khalei saikora hi cooker eina kamkasā or lab hi mathālāk eina sterilize masākapai chi theida, aja chiwui grievances chi phāshokda, aja zimiksho hi, aja light hi, current hi install ungsākhavai aja khuiunghaina. 2022 to 2026 wui minganin electoral ID card ajawui tarik 21wui alungli rākhuimisir khavai DNL na ngahothaira. Polling day thang mamishokmara, election kupkahai thili mishoknaora da DNL Chief Election Commissioner na pao mishoka. UG groups ngatateidawui cadre 31 sorkarli hamsangda athum hankhawungwui homecoming ceremony aya 1st Battalion Manipur Rifles wui Banquet Hall li khuikāmihaira. Chief Minister N Biren Singh na masowo sāda vāzanga. Hamsang kahai cadre bing chi KCB, BWG wui mi 17, UNLF wui mati, BREBAK wui tharuk, KYKL wui kathum kala BREBAK VC wui akhana da Imphal Times paona hānga. UG cadre bing chi hankhawungwui ringkaphā N Biren Singh na phongshokda North Eastern States li sorkarna political khangachei khuirāda jatyur ngatateidawui alungli healthy relationships khuirāda khalei, kala richumnao saikora khokkha sāda okthuikhavai Central sorkarna mission oriented programs la semshokda lei da hānga. UG group saikorawui cadre bing mainstream li hanung ngasakkhavai sorkarna chān ngazek khamong shomihaida lei kaji CM Biren na hānga. Union Home Minister na hānghai kasā, khangachā yaruiwui kharing kharak, national mainstream li ungzang khangai UG cadre bingli naomei theira akha eina tangda makapmara, athumna kahena kashong malanghaimada leiakha athumwui tungli FIR la mathāsangmara kaji chi CM Biren na hāngluishita. Manipur sorkarna Schemes of Surrender cum Rehabilitation li shuda hamsang kahai cadre bingwui rehabilitation wui thili lamphei khavai aponglila ngachon kapai ngachonmira da CM Biren Singh na hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. ADC wui pangshap leiran khuirāmi khavai Maram Hill Areas Committee na ngasanhaira. Ukhrul District wui vang NEC Donor Ministry wui azingli kaha Material Handicrafts Training khami haophok haira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.